Okay, right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. So once again kita jumpa lagi untuk kita punya the second lesson of this week. And in today's lesson, I'm going to start with the first subtopic for chapter 7, which is chapter 7.1, acids and bases. Okay. So saya rasa bila kita sebut acids and bases ni bukan benda yang barulah pada you all. Saya rasa bukan most lah, memang semualah siapa yang belajar chemistry mesti akan kenal apa itu acids dan apa itu bases kan. Cuma untuk this topik kita akan pergi dengan lebih detail dan you akan jumpa ada beberapa terms yang you tak pernah belajar sebelum ini during your SPM. Okay, so first of all kita just sebagai introduction kita tengok sedikit lah. Okay, some general properties of acids. So bila kita sebut acids kan, normally apa yang akan terlintas dalam kita punya kepala kan. So apa contoh beberapa contoh properties of acids. So acids normally have a sour taste. Betul tak? Masam kan? Sebab tu kalau you tengok for example macam orange juice kan, lemon juice, kenapa masam? Because dia punya acidity sangat tinggi. Dia ada sebab tu salah satu general ataupun kita katakan sifat asid dia bersifat dia mempunyai satu rasa yang sour, masam ataupun jeruk. Tengok jeruk kenapa jeruk kadang masam kan? Sebab dia mengandungi asid dia mengandungi asid. Okay, and then what else? Normally acids dia akan bertindak balas with active metals, contohnya macam aluminium ataupun zinc, untuk menghasilkan hydrogen gas. Ini antara satu contoh properties of acid. Okay, ini pun rasa ramai yang tahu benda ni, mungkin you dah lupa je kan. Selalu kita akan confuse acid ni ditukar litmus paper blue to red or red to blue kan. So untuk acids dia akan menukarkan the colour of litmus paper from blue to red. Maksudnya daripada biru ke merah. Itu adalah ciri-ciri asid. Okay, and then what else yang you orang kena tahu? Ini kelas. Tak salah yesterday ada yang tanya saya this question kan, tentang carbonate, sodium carbonate. Okay, kalau you tengok sini asid ni dia akan bertindak balas dengan carbonate ataupun bicarbonate. Contoh apa tau contoh carbonate ni? Contoh macam sodium carbonate, calcium carbonate ataupun sodium bicarbonate. Selalu kalau kita sebut sodium bicarbonate, you akan rasa agak pernah dengar kan sodium bicarbonate kat mana? Ingat tak bila you nak bake cake ke kan, you nak buat you nak masak kek, biasanya kita akan tambahkan sodium bicarbonate kan. Kenapa? Because kita nak hasilkan carbon dioxide gas. Okay, kenapa carbon dioxide gas ni penting dalam penghasilan kek? Bila kita nak bake, kita nak bakar kek kan, kenapa kita kena tambahkan sodium carbonate ataupun sodium bicarbonate? Okay, sebab apa? Sebab kita nak supaya kita punya texture of you punya kek tu adalah fluffy. Sebab tu kalau you tengok bila you masak kek kan, bila kita potong kek tu, kalau kita ada punya cross diagram dia, keratan rentas kek tu, you akan dapati ada lubang-lubang udara, nampak tak? Ada lubang-lubang. Itu datang daripada mana? Datang daripada carbon dioxide yang terhasil apabila bertindak balas dengan hasil daripada tindak balas oleh sodium carbonate tadi. Sodium bicarbonate. So dia akan produce this carbon dioxide gas. Kalau kita tak tambah sodium bicarbonate dalam you punya adunan ataupun mixture ataupun you punya dough ataupun adunan kek itulah so apa akan jadi? You punya kek akan jadi sangat dense, sangat padat. Siapa suka makan kek yang keras-keras kan? Kita biasa nak kek yang fluffy kan. Soalnya kalau yang fluffy ni maksudnya dia lembut kan, senang kita nak makan dan sedap kita nak makan. Okay, jadi siapa kata dekat dapur tak ada, you tak boleh apply chemistry. Okay, sebenarnya chemistry boleh apply kat mana-mana pun kelas. Okay, so inilah sedikit contoh properties of acids yang saya rasa most of this you all dah familiar lah. Okay, kita tengok pula some general properties of bases. Okay, bases bitter taste, pahit. Okay, dia akan rasa pahit. Selalu benda-benda yang pahit ni biasanya akan ada base dalam dia. Okay, pernah tak kat sini siapa yang pernah
Atau sabun tu, soap bar tu kan, ada tak siapa pernah pergi jilat sabun itu dan rasa dia apa? Siapa yang pernah buat tu, you akan rasa dia akan punya rasa yang pahit. Itu ataupun bila you mandi kan, kata you shampoo you rambut, tiba-tiba shampoo tu masa you nak rinse your hair tu, tiba-tiba termasuk dalam you punya mulut sikit, you akan rasa pahit kan. Because soap actually ataupun shampoo lah kan, kebanyakan mengandungi this base. Okay, sebab tu dia rasa pahit. Okay, ini satu lagi. Kenapa kebanyakan base digunakan dalam manufacturing of soap, of shampoo kan? Sebab apa? Sebab dia bersifat slippery. Sebab tu boleh tengok sabun kalau kena air, you akan rasa licin kan, licin. Sebab itu adalah salah satu properties of bases. Kita akan rasa dia slippery ataupun licin. And then ini kalau in terms of litmus paper, okay. So this bases ni dia akan menukarkan the color of litmus daripada red to blue. Daripada merah ke biru. Okay, and then ini pun satu benda yang saya rasa you all perlu tahu juga. Kalau you nak tahu aqueous basic solution ni dia boleh conduct electricity. Yes, dia boleh conduct electricity. Okay. Dan kalau you tengok biasanya acids dan bases yang you all gunakan dekat lab tu, biasanya itu adalah acids dan juga bases yang telah dijadikan aqueous solution. Faham tak maksud saya? Maksudnya you ada aqueous acids, you ada aqueous bases. Sebab itu adalah common acids dan base yang kita gunakan dalam lab. Itulah larutan, dia telah disediakan dalam bentuk larutan. Contohnya hydrochloric acid solution, you ada sodium hydroxide solution. Itu semua adalah yang telah kita katakan kita jadikan di larutan. Itu biasanya lah apa yang you all guna di dalam makmal. Okay. Right, jadi in this chapter, kita start dulu dengan 7.1a, di mana in 7.1a, I'm going to explain to you the definition of acid and bases. Okay, the definition of acid and bases according to two different theories. Kita ada dua teori yang berbeza. First, kita ada according to Arrhenius theory. Okay, Arrhenius theory. And then second, kita akan tengok pada Bronsted-Lowry theory. Okay, so ada two theories yang memberikan dua definitions yang berbeza tentang acids and bases. So kita akan tengok yang pertama dulu. Kita akan start with definition of acids and bases mengikut teori Arrhenius. Itu yang pertama. And then second, kita akan tengok pula tentang Bronsted-Lowry punya definition of acids and bases class. Okay, inilah dia. For those who are wondering, okay, macam mana rupa Mr. Arrhenius. So inilah dia kelas. Okay, Svante August Arrhenius. He was a Swedish chemist. Okay. Jadi according to Arrhenius, Mr. Arrhenius, acid, kita tengok pada acid dulu. So acid adalah substance that has hydrogen in its formula. Nampak? And dissociates in water to yield H3O+ ion ataupun kita sebut sebagai hydronium ion. So itu apa yang dinyatakan oleh Arrhenius tentang acid. Maksudnya acid ni apa-apa substance yang ada H. Okay, contohnya for example HCl ada H kan? Acid. HCN ada H kan? Acid. Nitric acid HNO3 juga ada H, adalah acid. Sulfuric acid H2SO4 pun ada H, dia juga adalah acid. Same goes to acetic acid, CH3COOH. Acetic acid kalau you nak tahu, cuka vinegar. Dalam vinegar banyak acetic acid. Okay, so acetic acid juga adalah acid kalau according to Arrhenius. Why? Because dia ada H. Jadi according to this definition of acid through the to the eyes of Arrhenius, dia kata acid adalah apa-apa yang ada H dalam dia punya formula. Itu acid. Dan kalau kita masukkan dia dalam air, apa akan jadi pada this acid? This acid akan dissociate, dia akan tercerai, dia akan terurai, menghasilkan H3O+ ataupun dikenali sebagai hydronium ion. So that is Arrhenius acid. Okay, while base pula, so what is base? According to Arrhenius, base pula adalah any substance that has OH in its formula. Apa-apa substance yang ada OH, bukan O, OH ni hydroxide lah yang ada OH in its formula and dissociates in water
to yield hydroxide ion. So itu adalah Arrhenius base. Apa contoh dia? Contoh dia adalah sodium hydroxide NaOH. Nampak ada OH. And then potassium hydroxide KOH. Ada OH kan? And then calcium hydroxide juga ada OH. Jadi according to Arrhenius, whatever substance yang ada OH dalam dia punya formula, so itu adalah Arrhenius base. Okay? Jadi clear ini according to Arrhenius tau. Ini yang saya cerita ni adalah yang according to definition of acids and base mengikut teori proposed by Arrhenius, Mr. Arrhenius. Okay? Dan masih lagi berkaitan dengan Arrhenius acids and bases. Jadi kita masih lagi according to this Arrhenius definition, dia kata apa? When an acid dissociate in water, okay, so apa akan terhasil? Kalau according to Arrhenius tadi kata apa? Dia akan hasilkan hydronium ion ataupun H3O plus. And sometimes kelas kita boleh simplify this H3O plus. Kalau kita nak tulis H3O plus ni, kita boleh ringkaskan dia sebagai H plus saja. Maksudnya dua-duanya sama saja maksud dia. Sama saja. Contohnya kalau kita ambil satu acid lah. See, kalau according to Arrhenius, why this is an acid? Because dia ada H dalam dia. Dia ada H kan, ada H. Jadi apa berlaku bila kita larutkan dalam air, so apa akan jadi? Si acid ini akan hasilkan H3O plus. So itu yang dinyatakan oleh Arrhenius. Okay. And then sedikit tentang this hydronium ion ataupun H3O plus kelas. Okay, you kena ingat hydronium ion ni actually adalah suatu ion, okay, di mana macam mana dia terbentuk. Okay, kalau you all tengok tadi kan, bila acid kita larutkan dalam, kita masukkan dalam air, so apa akan berlaku? Acid tadi akan produce H3O plus ataupun this hydronium ion. But actually daripada mana datangnya this hydronium ion? Okay, actually this hydronium ion, okay, formed by apa? Reaction antara hydrogen ion daripada acid tadi, dia bergabung dengan water molecules. Okay, maksudnya dia akan form satu hydrogen bond lah antara H plus dengan water molecule tadi, akan berlakunya attraction dan dia akan membentuk satu hydrogen bonding, and hasil daripada pembentukan attraction ini, so dia akan form this hydronium ion ataupun kita sebut, sometimes kita sebut dia sebagai hydrated proton ataupun H3O plus ataupun simply written as H plus. Okay, nah dia kelas nampak H plus bila bergabung dengan air, so dia akan membentuk H3O plus. Okay, kalau you nak tahu H plus ni dia juga kita sebut sebagai proton. You jangan keliru dengan proton yang you belajar dalam chapter 1 ataupun chapter 2 yang lepas Okay, H plus juga kita sebut sebagai proton class ataupun inilah H plus hydrogen ion. Okay, right. Ini tak ada apa, just satu contoh saja you tengok for example you ada HCl. So HCl is an acid kan, satu acid. Jadi bila kita masukkan dalam air, so apa berlaku? So acid ini akan menghasilkan H3O plus. Kenapa? Sebab dalam HCl kan ada H. So H ini bila dia daripada acid ni dia akan jadi H plus. So this H plus akan bertindak balas dengan water. So that's why H plus and water, so dia akan hasilkan H3O plus. Dan apa jadi pada Cl? So Cl akan jadi anion, dia akan jadi chloride. Okay, so ini apa yang berlaku lah untuk tindak balas antara HCl dengan air kelas. Okay, seterusnya kalau you tengok pada the next example here, kita ada nitric acid. See what happened to nitric acid in water. So dia akan dissociate to produce apa? Kita akan dapat apa kelas? Kita akan dapat, nampak H ni dengan air akan form apa? H3O plus. And what happened to this NO3? So NO3 akan jadi aqueous nitrate ion. Okay, so inilah apa yang berlaku dalam air. Okay, and then kalau kita tengok tadi kita ada HCl dengan nitric acid ni, hydrochloric acid and nitric acid, both of these adalah strong acid. So bila strong acid, that's why kalau you tengok dia punya arrow of the reaction hanya one way saja, satu hala saja. Tapi for example, kalau kita ada weak acid, such as acetic acid. Nah, ini adalah acetic acid class. Acetic acid.
acetic acid dia adalah weak acid. Okay, dia adalah weak acid. So bila weak acid, you kena faham. Nanti kita akan cerita dengan lebih detail after this. Okay, saya bagi gambaran awal dulu. So weak acid ini, dia adalah kita katakan in water, dia takkan 100% dissociates. Dia tak macam strong acid such as HCl ataupun nitric acid tadi. In water, dia akan 100% ionize ataupun 100% dissociate. For the case of weak acid, tak semua weak acid ini yang akan kita katakan dissociate ataupun ionize in water. Hanya sedikit saja. Kadang-kadang tak sampai 5% of this weak acid yang akan ionize in water. Sebab tu kalau kita tengok dekat equation sini, yang bawah ni, sebab tu dalam this equation, dia menggunakan simbol reversible arrow. Kenapa? Sebab untuk case weak acid, tak semua weak acid jadi ions. Tak semua. Kalau untuk strong acid macam the previous two tadi, yang awal-awal ni HCl dengan nitric acid, kedua-dua ni adalah strong acids. So bila strong acids, that's why dia 100%. Sebab tu arrow dia satu hala sahaja. Maksudnya tindak balas itu akan goes for completion. Dia akan terus tindak balas lengkap. Maksudnya at the end of the dissociation reaction itu, dalam bekas itu dah tak ada lagi acid, dah tak ada lagi contohnya HCl ataupun nitric acid ni, dalam tu akan ada ion sahaja. 100% consists of ions and water. Tapi untuk case weak acid, selepas penceraian tengok apa berlaku, acetic acid, yes, akan ada some of this acetic acid yang akan ionize jadi acetate dan juga H3O+, tetapi dalam masa yang sama akan ada baki acetic acid dalam bekas itu yang tidak dissociated. Yang kita katakan remains undissociated. So itu beza dia. Tak apa. More on this nanti saya akan cerita dengan lebih detail. Tentang apa beza antara weak acid dengan strong acid. Okay, after this. Okay, ini contoh base pula. Sebab according to Arrhenius tadi kan. So base apa base? Base adalah any substance that contains OH in its formula. Dan in water, what happened to base in water? Dissociates to produce hydroxide. So that's why untuk case of sodium hydroxide, so in water, see, dia akan produce hydroxide ion. Nampak tak? So ini adalah according to Arrhenius definition for acids and bases class. Okay. Di kelas ingat saya ulang balik sekali lagi. Remember, H3O plus adalah sama dengan H plus sebab kadang-kadang ada setengah buku dia guna H3O plus, ada setengah buku dia gunakan H plus, but actually both of these are referring to the same meaning, benda yang sama. Contohnya kalau kita tuliskan equation macam ni pun betul, ataupun kalau kita nak buat equation macam ni, kita juga boleh tuliskan equation tu simply like this. Jadi dua-dua ni adalah membawa maksud yang sama. Okay, bawa maksud yang sama. Okay, same goes to contoh untuk acetic acid ni. Kalau kita nak tulis dalam bentuk H3O+, this equation also can be written as this, sama macam ni. Okay, itu sedikitlah tentang cara untuk kita menulis equation. Right, seterusnya. Okay, kelas. Kalau nak tahu sebenarnya definition of acid and bases ni mengikut Arrhenius theory, dia ada kelemahan. Dia ada satu limitation. Kita nak tengok apa limitation dia. Kenapa kita sekarang ni jarang guna definition untuk acid base ni based on Arrhenius, sebab dia ada limitation. So the first limitation ni adalah, remember, Arrhenius definition of acids and bases can only, kita katakan dia adalah applicable ataupun kita katakan can be applied hanya untuk aqueous solution sahaja. Aqueous solution sahaja. Itulah salah satu kelemahan ataupun kita katakan limitasi lah ataupun limitation of this Arrhenius definition. Sebab you kena faham bila kita sebut acid and bases, kita punya mindset, jangan you ingat acid dengan bases ni mestilah aqueous saja. Kita juga ada acid dalam bentuk gas, base dalam bentuk gas. Yes class, kita ada acidic gases, kita ada basic gases, dan kita juga ada dalam bentuk liquid. Tetapi dia bersifat acid ataupun basic. Jadi jangan ingat acid ni mesti dalam bentuk aqueous saja. No. Sebab itulah dalam case Arrhenius punya definition ni, this definition can only be applied untuk aqueous solution. But when it comes to
kalau fasa yang lain, contoh macam gases, acidic gas ataupun basic gas, kita tak boleh nak guna untuk this definition. Itu yang pertama, dia punya limitation dia, kelemahan dia. Yang kedua, okay, you tengok kalau kita tengok balik tadi kan, apa Arrhenius kata tentang base? Base adalah substance yang mengandungi OH. Kan, yang mengandungi OH. Okay, kalau kita kekal macam itu, kita tengok ammonia. Ammonia base kan? Ammonia is a weak base, right? Tapi ammonia tak ada OH. Nampak tak? So, dia macam contradict dengan apa yang Arrhenius cakap. Nampak tak? Jadi, itulah salah satu kelemahan lagi. Maksudnya, base ni, tak semestinya base, mesti kena ada OH. Sebab ada juga base yang tak ada OH, tapi adalah base. Contohnya, ammonia. Apa lagi? Potassium carbonate. Okay, so banyak lagi lah bases yang lain, dia tak ada OH dalam dia punya formula, tetapi dia bersifat basic. So ini adalah dua ini sebenarnya adalah inilah the two, kita katakan the two limitations of Arrhenius definition. Okay, kelas so you kena tahulah sedikit tentang kelemahan dia. And then datanglah pula, okay, the second definition of acid and bases. Yang ini yang kita guna pakai banyak. Okay, so this theory was proposed by two kita katakan chemist, physicist, scientist lah. Okay, ada dua orang ni. Okay, seorang nama dia adalah J.N. Bronsted, okay, daripada Denmark, dan seorang lagi adalah T.M. Lowry daripada England. Nampak tak? Seorang daripada Denmark, seorang daripada England. Dan kalau nak tahu, kedua-dua ni dia propose dia punya definition of acid and base dalam aqueous solution ni, dia berasingan, tetapi apa berlaku seterusnya, dia bergabunglah untuk menghasilkan satu teori yang sama yang dikenali sebagai Bronsted-Lowry definition of acids and bases class. So now let's look at apa pula yang dinyatakan oleh this theory. Okay. So according to this theory, okay, dia macam ni tau. Untuk Bronsted-Lowry definition ni, dia punya definition of acid and base, dia lebih berfokus kepada acid-base reaction. You can ingat, dia lebih berfokus pada acid-base reaction. Di mana dia punya definition ni, dia lebih kita katakan bertumpu kepada reactants dan juga products dalam suatu acid-base reaction. Okay, jadi for example, acid. Dia kata acid kan. So dalam suatu acid-base reaction, apa itu acid? Apa itu acid? Acid adalah any species. Okay, any species dalam suatu acid-base reaction that donates proton, that donates H+. Ataupun kita katakan sebagai proton donor, penderma proton. Jadi kalau dalam reaction itu, kalau ada suatu spesies, dia mendermakan proton, so dia adalah acid. Dia adalah acid. And of course, bila kita sebut proton donor, mesti kena ada apa? Mesti kena ada proton acceptor kan? Kan kalau kita sebut penderma, mesti ada penerima. Di dalam kes ni, apa itu base? Okay, dan kita tengok apa itu base. Okay, dan contoh acid, kalau kita tengok kat sini, kita ada nitric acid. Okay, nampak dia ada H. Maksudnya dia boleh dermakan proton. Kita ada this juga, dia boleh dermakan proton. Acetic acid juga, dia boleh dermakan this H+. So that's why inilah some examples lah, beberapa examples of kita katakan Bronsted-Lowry acid. Okay, dan saya dah mention tadi kan tentang base. So tadi saya mention tadi, bila ada penderma, of course ada penerima, ada donor, ada acceptor. Jadi in this case, dalam suatu acid-base reaction, bila acid tadi adalah penderma proton, so base itu apa? Base adalah any species that accepts proton, yang menerima proton. So itu adalah base according to Bronsted-Lowry definition. Jadi ciri-ciri dia, ciri-ciri untuk suatu spesies tu untuk jadi Bronsted-Lowry base ni, so apa ciri-ciri dia? Yang pertama, dia mesti ada lone pair electrons. Mesti kena ada lone pair electrons. Sebab apa? Sebab kan acid tadi dia dermakan proton kan? So proton ni nak pergi dekat mana? Sebenarnya proton itu dia akan bind dengan lone pair pada base. Lone pair pada base. Sebab itulah base mesti kena ada lone pair
electrons untuk dia nak terima H+ yang didermakan oleh asid tadi. So this H+ akan membentuk satu ikatan lah ya antara lone pair pada base itu dengan this H+ ataupun this proton. Okay, jadi contoh example of bases, Bronsted-Lowry bases, contohnya macam ammonia. Okay, kenapa ammonia adalah base? Kalau ikut pada Arrhenius, ammonia bukan base kan sebab dia tak ada OH. Tapi according to Bronsted-Lowry, yes, ammonia is a base. Kenapa base? Sebab dekat ammonia ada nitrogen yang ada lone pair. Ingat lagi tak Lewis structure of ammonia? Kan bila you draw the Lewis structure of ammonia, dekat N tu ada lone pair kan? Maksudnya lone pair of N tu, dia boleh terima H+ daripada acid. Sebab itulah ammonia adalah basic according to Bronsted-Lowry definition. Same goes to carbonate. So carbonate nampak dekat O ada lone pair. Okay, sama juga fluoride. Dekat fluoride ada lone pair. So dia boleh terima H+. Same goes to hydroxide ion. Juga adalah basic according to Bronsted-Lowry. Why? Because dekat O here ada lone pair electrons yang dia boleh terima H+. So nampak tak kelas? Cuma bezanya untuk this Bronsted-Lowry ni, dia lebih berfokus kepada definition of acid and base tu, dia dijelaskan untuk suatu acid base reaction. Dia bukan individually. Dia bukan individual. Okay, bukan acid asing, basic acid. No, itu Arrhenius. Tapi kalau dalam Bronsted-Lowry, dia lebih definition tu lebih berfokus pada suatu acid base reaction class. Okay, so actually for your information, apa yang kita nak bincang ni actually adalah jawapan untuk soalan tutorial you all. Tutorial 7.1, okay, question 1A, di mana this question minta you define acids and bases according to Bronsted-Lowry definition. So kita dah jawab lah kita dah menjawab kepada soalan 7.1 question 1A. So nanti you boleh tengok lah soalan itu. Okay, kita teruskan kelas Right, seterusnya. Okay, saya nak sentuh juga tentang water. Okay, so kan kita pernah bincang sebelum ni kan, water is very unique. Dia satu kita katakan God's creation yang sangat unik. Sangat unik. Kenapa? Water ni dia ada macam-macam. Yang kita katakan dia tak seperti other compound. And salah satunya adalah acid-based properties of water class. Okay, tengok kenapa? Kenapa saya highlightkan benda ni? Tengok. Water ni sebenarnya, kenapa saya kata dia sangat unik? Dia boleh displace both ciri-ciri acid pun dia ada ciri-ciri base juga. Ataupun kalau kita tengok in terms of Bronsted-Lowry punya definition, water actually dia boleh donate dia punya proton. Water juga at the same time boleh terima proton. Nampak keunikan air. Jadi lepas ni jangan pandang rendah pada air. Air is very unique substance. Satu substance yang telah diciptakan dengan sangat unik. So dia boleh jadi acid, dia juga boleh jadi base, bergantung, depends on this water reacts dengan apa. So kalau water reacts dengan acid, dia akan jadi base. Kalau water reacts dengan base, dia akan jadi acid. Maksudnya dia akan terima ataupun dermakan dia punya H+ class. Itu salah satu keunikan lah of water ni. Sebagai contoh, okay, kita tengok satu contoh satu equation yang menunjukkan water acts as a base. Nampak? So kita dapat sekarang, kita ada air bertindak balas dengan acid. Kan nitric acid adalah acid. Jadi dalam this reaction apa berlaku? Since nitric acid adalah acid, jadi apa kan nitric acid akan buat? Dia akan dermakan proton kan? Jadi nitric acid akan donate its proton. So maksudnya nitric acid tadi, dia akan dermakan dia punya H+ ini kepada air. Kan? Kepada air. Okay, kenapa air boleh terima proton? Sebab kalau you tengok pada Lewis structure of water, kan dekat water ni, dekat dia punya oxygen, kan ada 2 lone pairs class. Sebab tu water boleh terima proton. Okay, sebab tu water boleh terima proton, boleh terima H+, sebab dia ada lone pair pada O, pada oxygen. Okay, so bila air terima H+, jadi secara tak langsung air adalah apa? Proton acceptor. So bila air terima proton, maksudnya apa? Air adalah basic. Air adalah base. So in this case, nitric acid adalah acid, water adalah base. So tengok apa jadi pada air. Air bila dah terima proton, so air akan tukar jadi H3O plus hydronium ion. While acid, nitric acid tadi, since dia dah lost dia punya proton, dia dah jadi nitrate ion.
Okay, so inilah case di mana water acting as a base. Air itu jadi base class. Okay. Ini tak ada apalah. Ini yang apa yang saya mention tadi lah. Maksudnya dalam case ni, nitric acid adalah proton donor. So air akan jadi base, air adalah proton acceptor. Okay, contoh yang lain pula adalah water acting as an acid. So saya dah mention tadi kan, bila air akan jadi acid, apabila see, ammonia is a base. Satu contoh weak base kan, base lemah. So dekat ammonia ada nitrogen, nampak tak? Okay, ada lone pair. So bila berlaku reaction macam ni, bila balas dengan base, air akan jadi acid. So bila air akan jadi acid, apa berlaku? So, bila ammonia accept this proton, see, ammonia akan jadi ammonium ion while water becomes hydroxide. Okay, so in this case, water akan jadi proton donor, ataupun kita katakan water itu akan bertindak as an acid, while ammonia akan jadi proton acceptor, ataupun kalau according to Bronsted-Lowry punya definition, ammonia here akan jadi base. Okay, kelas? See? Keunikan air. Nampak tak? Itulah. Okay, salah satulah the uniqueness of water. Okay, jadi keep in mind, a substance like water, okay, this property ni yang kita katakan dia boleh jadi acid dan dia juga menjadi base dalam masa yang sama. Okay, ada satu term yang kita guna, kita sebut sebagai amphoteric. Jadi kalau jumpa istilah amphoteric tu means dia boleh donate, dia juga boleh accept proton. Contohnya air. Dan banyak lagi lah sebenarnya, bukan air saja. Ada lagi banyak substance lain yang bersifat amphoteric ni. Maksudnya dia boleh jadi basic, dia boleh jadi acidic, bergantung kepada dia bertindak balas dengan apa. Okay, dan salah satu contohnya air lah, water. Okay, kita teruskan kelas. Right. Seterusnya, kita pergi pada acid-base reaction. Sebab kita masih lagi kelas, kalau you nak tahu, kita masih lagi berada pada Bronsted-Lowry definition of acids and bases, dan saya pun dah mention awal-awal tadi, this definition of Bronsted-Lowry acid and bases ni dia berkait rapat dengan tindak balas acid-base ataupun acid-base reaction. Okay, nah kita dah mention tadi kan, saya dah mention tadi kan, dalam suatu acid-base reaction akan berlaku apa? Akan berlaku proton transfer. Okay, daripada mana? Daripada acid, dia akan transfer kepada base. Di mana one species donate a proton, which is acid, and the other akan accept it, akan terima proton itu. Siapa yang terima? Base. Kan, itu apa yang berlaku dalam acid-base reaction. Dia akan melibatkan proses pemindahan ataupun kita katakan the transferring of proton from acid to base. Okay? Right. And then one species akan behave as an acid only if another species simultaneously behave as a base. Betul lah kan? Maksudnya suatu substance itu dia tak akan jadi acid selagi mana dia tak dermakan dia punya proton. Nampak tak? Kalau didermakan dia punya proton, barulah dia akan jadi acid. Sekejap kelas ada tetamu. Baru sampai. Okay, morning. Brother Yuga. Why you are late? Kenapa hari ni lambat? Okay, so kita teruskan kelas. Okay, jadi betul lah maksudnya kalau satu spesies tu dia hanya akan jadi ataupun kita katakan dia akan behave as an acid sekiranya yang satu lagi adalah base. Contohnya kan, kalau you campur acid dengan acid, tak berlaku reaction. Sebab apa? Sebab dua-dua penderma proton. So bila dua-dua adalah penderma proton, mana nak berlaku reaction? Mana ada orang derma kepada penderma? Ada ke? Kita derma kepada penderma? Tak. Penderma mesti ada penerima. Ataupun kalau dua-dua penerima, siapa nak derma proton? So that's why untuk suatu acid-base reaction berlaku, mesti ada proton donor, mesti ada proton acceptor, dan dua akan berlaku serentak. Okay, so itu dikatakan acid-base reaction class. Okay, dan satu lagi kalau you tengok pada acid-base reaction ni, apa yang menarik dia, kan you tengok kita tahu sekarang ni acid, dia akan jadi apa tadi? Dia akan jadi proton donor kan? Dia akan jadi proton donor kan? Dan base akan jadi proton acceptor. Cuma apa yang menarik tentang this acid-base reaction class, kalau you nak tengok acid yang dah dermakan proton tu, you tengok apa jadi pada dia? Dia akan jadi acid.
2. Okay, dan base 2. Maksudnya tindak balas ini daripada, contohnya kita ada acid 1 and base 1, dia akan hasilkan acid 2 dan base 2. Jadi kalau you perasan sebenarnya, acid base reaction ni, dia punya hasil dia juga, dia akan hasilkan acid dan base juga. Okay, saya tahu ada yang apa saya cakap ni kan, dah lost ni. Tak apa, nanti saya akan terangkan, jangan risau after this. Okay, cuma sebelum kita pergi pada yang saya tunjukkan tadi tu kan, inilah saya nak mention balik sekali lagi kelas, ingat acid base reaction ni dia boleh berlaku dalam banyak keadaan lah. Satu, dia boleh berlaku between gases. Kan saya dah mention tadi kan, acid dan base ni dia tak semestinya dalam aqueous tau. Kita juga ada acidic gas, kita juga ada basic gas. Bukan tak semestinya mesti dalam aqueous. Dan juga dia boleh berlaku dalam non-aqueous solution. Contohnya macam liquid dengan liquid, for example. Dan dia juga boleh berlaku acid base reaction ni antara heterogeneous mixture. Contohnya liquid dengan solid, for example, liquid dengan gas, for example, kan, heterogeneous mixture. Okay, dan ini yang common lah, yang biasa, yang you all dah biasa buat kat makmal itu adalah acid base reaction yang melibatkan aqueous solution. Itu yang memang common, yang you all buat dekat lab. Contohnya macam titration, yang you buat titration tu kan, itu adalah acid base reaction juga, tetapi antara aqueous solution dengan aqueous solution. Tapi sebenarnya ada banyak lagi sebenarnya acid base reaction selain daripada antara aqueous solution sahaja. Okay, so keep in mind guys. Alright, seterusnya kita nak pergi pada 7.1b. Ini menarik. Ini saya rasa benda baru ni. Mungkin you tak pernah, saya rasa you tak pernah belajar ni sebelum ni. Pernah belajar istilah tentang conjugate acid, conjugate base, kan? Ini satu benda yang baru. Jadi dalam di 7.1b, apa yang saya akan ajar pada you all, yang pertama, saya akan ajar you all apa itu conjugate acid, what is conjugate base, and then yang kedua, macam mana kita nak identify mana satu conjugate acid, mana satu conjugate base according to Bronsted-Lowry theory. Okay? So let's check them out. Okay. So bila kita sebut tentang conjugate acid base pair, kelas conjugate acid base pair. Apa maksud conjugate acid base pair? Pasangan acid base conjugate. Okay, kita ambil contoh di sini saya menggunakan dua contoh. Acetic dan acetate ion. Okey. Kita tengok. Okey, kelas, antara dua ni, mana satu pasangan conjugate acid? Mana satu acid, mana satu dia punya conjugate base? Of course kita kata acetic acid adalah conjugate acid sebab dia adalah acid. Sebab dia adalah acid, bukan conjugate acid, dia adalah acid, weak acid, dan acetate ion ni dia adalah dia punya conjugate base dia. Kan? Itu dia tekan conjugate acid base pair. Dia macam ni tau kelas, ingat macam ni. Every weak acid dia akan ada dia punya pasangan conjugate base. Every weak base dia akan ada dia punya pasangan conjugate acid. Saya ulang balik Every acid dia ada pasangan conjugate base. Every base dia ada pasangan conjugate acid. So apa sebenarnya pasangan ini kan? Apa itu conjugate acid base pair ni? Dia macam senang je Conjugate acid base pair ni kelas. Okay, kalau kita tengok kat sini. So apa dia? So this pair actually adalah two species are conjugate to each other. Okay, are conjugate to each other when both of these adalah differ in terms of whether they possess the transferred proton or not. Okay, contohnya kan macam saya tunjukkan pada you all sekarang ni. Okay, sekarang kita tahu weak acetic acid ini dia adalah weak acid. Okay, acetate ion dia adalah dia punya pasangan conjugate base dia. Okay, kalau kita nak balik pada the definition here, apa itu conjugate acid base pair? Dia adalah two species, betul lah, two species. Kita ada weak acid, kita ada dia punya conjugate base. Kan? And then, apa beza antara dua ni? Okay, apa beza antara dua ni? Bezanya adalah, acetic acid, dia ada apa? Dia ada proton. Kan, dia ada H+. Dia punya conjugate base, dia tak ada H+. Sebab tu dalam kes kat sini, itu beza antara dua ni. Biasanya kalau pasangan conjugate acid base pair ni, satu akan ada H+, satu tak ada.
Nampak tak? Tetapi dua-dua itu adalah pasangan conjugate acid base. Ataupun sebagai conjugate acid base pair. Okey, tak apa. Kalau you masih tak clear, kita tengok contoh nanti kejap lagi. Okey, tengok contoh ni Tengok contoh kat sini. Kita ada ammonia reacts with water. Okey, kita dapat ammonium dan hydroxide. Okey, sekarang kita tahu ammonia ni apa? Ammonia adalah weak base. Kan? Ammonia adalah weak base. Sama juga dengan air. Air adalah weak acid. Okey, air adalah weak acid. Jadi sekarang kita tengok apa jadi dalam this reaction? Ammonia akan jadi apa? Proton acceptor. Kan? Ammonia akan terima proton daripada mana? Ammonia akan terima proton daripada air. Jadi bila ammonia terima proton daripada air, apa jadi pada ammonia? Ammonia dah jadi ammonium. Kan? Ammonium. While water dah jadi hydroxide. Sebab air tadi dah dermakan dia punya proton, jadi air dah tak ada proton. So, bila air dah tak ada, air dah hilang dia punya proton, that's why air akan jadi hydroxide. Hydroxide ion. Dan kalau tengok dekat sini, ammonium ni, kelas, actually adalah apa? Ammonium ni sebenarnya adalah conjugate, sebab dia datang daripada mana ammonium ni? Nah, ammonium ni kan datang daripada ammonia. Jadi kalau ammonia adalah weak base, jadi sebenarnya ammonium ni adalah conjugate acid of this ammonia. So ini yang kita katakan sebagai ammonia, dan juga ammonium ini dia adalah pasangan conjugate acid base pair. So ingat every weak base dia ada dia punya conjugate acid. For the case of water, since water adalah weak acid dan water produce hydroxide kan. Jadi sebenarnya this hydroxide pula adalah conjugate base of this weak acid. Maksudnya hydroxide adalah conjugate base of water. Okay, kan itu tak apa yang definition tadi, apa itu conjugate acid base pair? Yang membezakan antara dua dalam pasangan tu apa? Satu ada proton, satu tak ada proton. Cuba tengok sini, ammonia. Ammonia tak ada proton. Ammonium ada proton. Sebab tu pasangan ini adalah pasangan conjugate acid base pair. Sama juga dengan air. Air dan hydroxide, air ada proton. Hydroxide tak ada proton. Nampak tak? So ini juga adalah pasangan conjugate acid base pair class. So itu macam cara untuk kita nak identify. Okey, apa itu conjugate acid base pair tadi. Dan kalau you tahu tadi, yang saya mention tadi kan, setiap acid base reaction, dia juga akan produce acid base juga sebenarnya. Contohnya kalau base 1, in this case ammonia, dia akan produce acid ammonium because ammonium is acidic. Dan kalau air, dalam this case air kan adalah acid kan, sebab dia bertindak balas dengan base. So air bila bertindak balas dengan base, dia akan hasilkan base. See? Okay. Jadi dalam case ni nampak nampak bila kita ada base, dia akan ada pasangan conjugate acid. Bila kita ada acid, kita akan ada pasangan conjugate base. Jadi macam inilah base dia punya pasangan conjugate acid dia, while acid dia akan ada pasangan conjugate base dia. So ni kita sebut sebagai conjugate acid base pair class. Okay. Right. Jadi, so ingat keep in mind this, every acid has a conjugate base. Ingat every acid, dalam suatu acid base reaction, acid akan hasilkan conjugate base, while base akan hasilkan conjugate acid, ataupun dia akan ada pasangan conjugate acid dia. Okay? Right. Seterusnya. Ini pula contoh untuk acetic acid dengan cyanide. Okey, kita tahu acetic acid ni apa? Acetic acid adalah acid. Kan? Dan cyanide in this case adalah base. Kenapa? Sebab dalam itu apa ada reaction dia, apa jadi pada acetic acid? Acetic acid dah dermakan dia punya proton pada cyanide. See? Dia dermakan proton pada cyanide. Sebab tu acetic acid jadi acetate ion. Dan cyanide jadi apa? Jadi hydrogen cyanide. Nampak tak? Jadi maksudnya that's why acetic acid adalah acid, cyanide ion adalah base. Okay, so bila acetic acid adalah acid, so bila dia dermakan proton, dia akan jadi acetate ion. Jadi acetate ion ni apa kelas? Acetate ion ni akan jadi apa? Apa pasangan dia? Kelas, come on. So acetate ion akan jadi conjugate base. Okay, conjugate base.
Okay, for this acetic acid. Nampak tak? Ini pasangan dia. While cyanide tadi pula adalah base. Okay, so base akan jadi apa? Dia akan bertindak balas, so dia akan menghasilkan hydrogen cyanide kan. Jadi in this case, dia adalah conjugate acid for this cyanide ion. Jadi ini dia punya pair dia. Maksudnya acetic acid, ini dia punya conjugate base. Okay, cyanide adalah base, ini dia punya pasangan conjugate acid class. Okay. And then the next example, kita ada ammonium and sulfide. Okay, class. Saya nak you all identify dulu. Ammonium dengan sulfide, mana satu acid, mana satu base? Come on, anyone? Between ammonium and sulfide. Ammonium acid. Kenapa you kata ammonium acid? Yes, proton. Nampak? Okay, dia senang je kelas macam ni. You all tengok apa tau? You all tengok dia punya products dia. Tengok pada products. Tengok apa jadi pada ammonium. Ammonium jadi ammonia. So bila ammonium jadi ammonia, apa maksud dia? Ammonium dah dermakan dia punya proton. Ammonium dah kurang satu proton. Dan proton ni dia bagi pada siapa? Proton itu dia dah transfer kepada sulfide. See? Maksudnya sulfide ini adalah proton acceptor. Jadi bila ammonium is a proton donor, maksudnya ammonium adalah acid. So bila ammonium adalah acid, maksudnya sulfide di sini akan jadi base. Dan kita dah bincang tadi, every acid ada dia punya conjugate base. So nampak tak? Bila ammonium jadi ammonia, ammonia adalah base kan? Base. Dan ammonium datang daripada mana? Ammonia datang daripada ammonium. Jadi maksud dia, this ammonia here adalah conjugate base of this acid. Ammonium. While this HS minus ni, okay, ini pula datang daripada mana? Datang daripada apabila sulfide terima proton. Kan bila sulfide terima proton, dia jadi HS minus. Dan apa beza antara HS minus dengan S2 minus? Ini ada proton, ini tak ada proton. Sebab itulah dua-dua ni juga adalah pasangan, okay, conjugate acid base. Okay, that is how kelasnya kita identify. Biasa soalan dia akan bagi macam ni lah, dia akan bagi pada satu acid base reaction punya equation, and then dia akan minta you identify manakah acid, mana conjugate base dia, mana base, mana conjugate acid dia. For example, macam soalan tutorial you all jadi kita bincang soalan tutorial you all tu. Okay, jadi ingat kat sini kenapa tadi saya dah mentionkan tadi kan, kenapa suatu base itu mesti kena ada lone pair, sebab this lone pair elektron lah yang akan bind the protons donated by this acid. Kalau base tak ada lone pair, H plus tu nak pergi mana? That's why untuk satu base dalam acid base reaction, so base ini must have this lone pair electron, so that this base dia boleh gunakan dia punya lone pair electron untuk bind dengan this donated H plus tadi. Okay, so ingat tu kelas okay, right. Kita pergi pada your tutorial question. Okay, so kita tengok soalan nombor 1B kelas. Question 1B. Dia minta soalan ini adalah identify the conjugate acid base pairs in each of the following reactions class. Kita ada 3 reaction dekat sini. Okay, jadi untuk memudahkan kita punya discussion ni kelas, kita buat macam ni saja. Untuk conjugate acid, okay, conjugate acid kita labelkan sebagai CA. Untuk conjugate base kita labelkan sebagai CB. And then acid A, base B. Senang je, cepat sikit kita nak buat discussion. Okay, kita tengok yang pertama. So kita ada acetate ion, hydrogen cyanide, acetic acid, cyanide ion. Okay, kita tengok pada the left side of the given equation dulu. So antara acetate ion dengan hydrogen cyanide class, so which one is acid, which one is base? Come on, anyone? HCN acid. Okay, HCN acid. So ini base lah. Okay, kenapa you kata HCN acid? Kenapa HCN acid? Kalau according to Bronsted-Lowry. Sebab dia apa? Donor proton. Yes, betul. Tepat sekali. Sebab
HCN, kalau you tengok apa jadi pada HCN, hydrogen cyanide, dia jadi cyanide ion. Kenapa dia jadi cyanide ion? Sebab dia dah lost dia punya proton. Dia dah derbakan dia punya proton. Dan proton tu pergi mana? Proton tu pergi pada acetate. Jadi acetate ion terima proton. Sebab tu acetate ion adalah base. Nampak tak? So that's why hydrogen cyanide adalah acid, ini adalah base. Jadi kalau acetate ion adalah base, mana dia punya pasangan conjugate acid dia? Mana pasangan conjugate acid? Which one? Acetic acid ataupun cyanide ion? Conjugate acid Acetic class. acid. Yes, betul. Conjugate acid adalah acetic acid. Jadi maksudnya ini adalah base, ini dia punya conjugate acid dia. So kalau ini conjugate acid, automatically yang satu lagi ni adalah conjugate base. Betul lah, sebab cyanide ni, dia apa yang membezakan cyanide dengan HCN? Bezanya satu ada proton, satu tak ada proton. So kan itu dikatakan acid conjugate acid base pair ni. Satu ada proton, satu tak ada proton. Itu yang dikatakan pasangan conjugate acid base pair. Sama juga dengan acetate dengan acetic acid. Acetic acid ada proton, dia ada H. Acetate ion tak ada proton. Nampak tak? Itu dikatakan conjugate acid base pair. Okay. Okay, so bagus. Tahniah. Okay, dah habis. A. Next. Tengok B pula. Okay, B. B ni saya suka contoh ni. Sebab apa kalau you tengok dekat dia punya reactant side dia, kita ada dua ion yang sama. Kita ada dua-dua ni bicarbonate. So ini pun bicarbonate. Apa maksud dia kalau macam ni? Apa maksud dia? Come on. Apa maksud dia ni? Kalau macam ni, macam mana kita nak tentukan siapa acid, siapa base ni? Hypoteric. Jadi maksud dia, yes, good Sharina. Maksudnya, kelas yang lain-lain ni, kalau jumpa kes yang macam ni, dia maksud dia apa tahu? Maksud dia inilah kes amphoteric lah. Macam air tadi, ingat tak air tadi? Air kan boleh jadi acid, air kan boleh jadi base kan? Dalam kes ini, bila you diberi dua-dua benda yang sama, maksudnya satu bicarbonate akan jadi acid, satu lagi bicarbonate akan jadi base. Jadi satu jadi akan derma proton, satu akan terima proton. Okay, let's say lah, katakanlah untuk kita baca daripada kiri kan. Katalah yang sebelah kiri ni. Okay, so ini adalah acid. So bila dia adalah acid, dia adalah apa? Dia adalah penderma proton. So bila penderma proton, mana dia punya pasangan conjugate base dia? Inilah, semasa carbonate ion adalah conjugate base. So bila ini derma proton akan terima pada siapa? Maksud satu lagi bicarbonate akan jadi base, dia akan terima proton. Sebab kalau tengok bicarbonate ni dekat O dia kan ada lone pair. Ada lone pair. Lone pair itulah yang menerima proton itu. Okey, jadi kalau ini jadi base, mana dia punya pasangan conjugate acid? Apa lagi? Carbonic acid. Dah nama pun carbonic acid class, acid lah kan. Takkan nama dia acid, dia adalah base. Impossible kan? Tu sebab tu kalau you untuk chapter ni yang kelas ni, it's better kalau you diberi satu formula tu, cuba you kenal pasti apa nama acid tu, apa nama substance itu, adakah dia acid ke ataupun base. Senanglah kalau you tahu nama dia apa kan. Dalam kes ni kalau you nak tahu H2CO3- ni dia adalah carbonic acid. Bila carbonic acid dia akan bersifat acidic lah, acid. Sebab tu dia adalah conjugate acid. Dia memang macam tu kelas. Kalau conjugate acid, dia mesti acid. You takkan jumpa dia base tapi jadi conjugate acid. No. Kalau dia adalah basic, dia akan jadi conjugate base. Okay. So dia macam ni lah contoh kan. Macam HCO3-, yes, dia adalah acid. Tapi bila dia jadi carbonate, carbonate ni dia adalah bersifat basic. Sebab itulah dia adalah conjugate base. Okay. And then last, untuk C. Okay, so good sana semua yang dah jawab soalan 1B, yang kedua, yang ketiga pula. Kita ada HClO ataupun nama dia hypochlorous acid. Kelas hypochlorous acid bertindak balas dengan methanamin. Kita akan dapat methyl ammonium ion and you akan dapat hypochlorite ion. Okay, so this time between these two, mana acid, mana base class. Okay, kita tengok apa jadi pada hypochlorous acid. Hypochlorous acid jadi hypochlorite ion. What happened to hypochlorous acid? Hypochlorous acid dah lost its proton. Yes, betul. Dia dah donate dia punya proton. Jadi bila donate dia punya proton, automatically kita tahulah hypochlorous acid adalah
acid. So bila hypochlorous acid adalah acid, confirmlah methanamine adalah base. Dan satu lagi, kenapa methanamine ni base sebenarnya? Sebab methanamine ni kalau you nak tahu, dia adalah amine. Dia adalah sejenis amine. Amine ni satu organic compound. Ini you akan belajar semester depan lebih detail tentang amine ni. Dan kalau tengok dekat amine ni, dia ada nitrogen. Dan dekat nitrogen ni ada lone pair. Jadi lone pair pada nitrogen inilah yang akan menerima H+ ataupun proton daripada hypochlorous acid. Nampak? Daripada NH2 dia jadi NH3+. Nampak? Dia menerima proton. Okey, jadi apa yang nampak kat sini? Jadi kalau ini adalah base, maksudnya apa? Methyl ammonium ion adalah conjugate apa? Acid. Yes, good. Conjugate acid. And ClO- ataupun hypochlorite ion adalah conjugate base. Okay. Right, so itulah dia jawapan untuk soalan tutorial 7.1 question 1B class. Okay. So itulah dia macam mana you nak identify pasangan conjugate acid base pairs. Right, seterusnya. Okay, jadi ni tak ada apa, just saya nak highlightkan balik sekali lagi. Satu cara lah untuk kita nak identify kan apa itu conjugate base of the pair. Senang saja. Conjugate base ni dia punya ciri-ciri dia, yang pertama ada one fewer H. Nampak? Dia akan kurang satu H dan dia akan ada one more negative charge. Okey, kita tengok contoh tengok contoh. Kita ambil contoh reaction 1. Cuba you tengok reaction 1. Okey, reaction 1 nampak So sekarang ni kita tengok. Sekarang ni apa dia punya conjugate base? Nampak? Acid HF adalah acid. So, fluoride adalah apa? Conjugate base. Conjugate base, betul tak? Nampak tak apa berlaku pada fluoride? Fluoride, dia dah kurang satu H, nampak? Asalnya HF. Fluoride C, dia ada one fewer H. Dia kurang satu H. Jadi fluoride. And then apa lagi? One more negative charge, nampak tak? HF, fluoride, dia punya fluorine dia tak ada charge. Tapi boleh jadi fluoride, dia jadi F minus. C, dia ada satu, dia bertambah satu negative charge. Nampak? Dia bertambah sebanyak one more negative charge. Sebab itulah fluoride adalah conjugate base. Okey, tengok contoh lain kita ambil contoh mana ni? Okey, kita ambil contoh reaction 6 for example. Supaya tengok contoh reaction 6 ni. Okey, kita ada HPO4 ni, 2- ni. So this is adalah satu acid. Sebab apa? Sebab dia dermakan proton. Nampak tak? Dia dermakan proton pada SO3 2-. Okey. And then C, apa jadi pada HPO4 2-, dia dah jadi phosphate ni kelas. PO4 3- phosphate ion ni. Okay, cuba tengok apa berlaku kat sini. Dia dah kurang satu H, nampak? Dia kurang satu H. And then what else? Dia punya charge daripada 2- jadi 3-. Nampak tak? So itulah dia katakan ini adalah conjugate base. So ini satu ni lah, saya rasa satu benda yang menarik juga untuk you all tahulah cara-cara untuk kita nak kenal pasti macam mana apa yang dikatakan dengan conjugate base. Dan kalau you tengok pula untuk conjugate acid dia terbalik. Dia opposite of conjugate acid, betul tak? Okey, kita ambil contoh lah kita ambil contoh reaction 1 tadi. So kita tahu air adalah base. So air adalah base, maksud air akan terima proton kan? Air terima proton. So jadi apa? Jadi H3O+. Jadi sekarang ni H3O+ ni adalah conjugate acid of base tadi, water kan. Cuba tengok apa beza antara H3O+ dengan air. Asalnya air ada berapa H? 2 H. Tapi bila dia jadi H3O+, air dah jadi H3O+ kan? Dah ada 3 H. See? Dia punya hidrogen bertambah. And apa berlaku pada dia punya charge? Nampak? Dia ada one fewer negative. Ataupun kita katakan charge dia jadi makin positif. For example, asalnya water kosong. Neutral kan, dia punya charge. Tapi bila jadi hydronium ion, C dia jadi +1. C itulah salah contoh yang dikatakan conjugate acid. Ataupun kalau kita tengok contoh reaction 6, kita tahu sulfate ni, SO3 2- bukan sulfate ni, SO3 2- ni. Okay, asalnya dia punya dia adalah base kan. So bila jadi HSO3-, tengok apa jadi. Dia bertambah H dia dan apa lagi? Dia punya negative charge daripada negative 2 dah jadi negative 1. Maksudnya dia punya charge itu dah berkurangan daripada 2- jadi -1 saja.
See, nampak itu dia katakan ciri-ciri macam mana kita nak kenal pasti suatu conjugate acid dan juga conjugate base class. Sebenarnya saya nak highlightkan soalan ni sebenarnya. Ni question 1C ni. Okay, let's look at question 1C class. Write the formula for the conjugate bases of the following Bronsted-Lowry acids. Okay, so right now you were given 3 Bronsted-Lowry acids. Okay, firstly kenapa dipanggil Bronsted-Lowry acids class? Sebab these 3 boleh apa? Ingat lagi tak definition Bronsted-Lowry acids? Kenapa these 3 are Bronsted-Lowry acids? Come on. Ingat Bronsted-Lowry, you kena ingat apa? Proton donor. Kelas, sebab apa dia panggil Bronsted-Lowry acids? Because the 3 of these acids adalah proton donor. Betul tak? Nampak dia ada H, dia boleh dermakan dia punya H. Ni pun dia boleh dermakan dia punya H. So ni pun dia boleh dermakan dia punya H dia, proton dia. Okay. So kita ada yang pertama, kita ada bicarbonate ni, bicarbonate ion. Okay kelas, so what happen kalau this bicarbonate dermakan dia punya proton, dia akan jadi apa? Ingat lagi tak ciri-ciri conjugate base kelas? Conjugate base mesti apa? Yang pertama, kurang 1H, lagi? Decrease by 1 charge. Yes, negative charge dia bertambah. Jadi apa berlaku kat sini? Daripada ini, apa dia punya conjugate base dia? Dia akan dapat CO3 2 minus. Senang je nampak. Buang H, increasekan dia punya charge by 1 minus. So inilah dia conjugate base bagi bicarbonate. Okay, next, ethanol. Ethanol. So ethanol, apa dia punya conjugate base dia? C2H5O minus. Ethanoate. Ini namanya ethanoate. Sorry, bukan ethanoate. Kalau ethanol, yelah, ethanoate ion you akan dapat this ion. So ini akan jadi dia punya conjugate base dia, kelas. Okay, chlorous acid. Kelas, chlorous acid. So dia akan jadi apa? Cl. So dia buang H, Cl, yes, O2 minus kelas. So ini dia punya conjugate base masing-masing. Okay? Samalah kalau kalau let's say you diberi Bronsted-Lowry bases dan dia minta you nyatakan dia punya conjugate acids, you akan buat benda yang samalah. Kita akan tambahkan H dan kita akan kurangkan charge tu daripada sebanyak kita akan tambah 1. Dia punya charge kita kena plus 1. Kalau untuk conjugate base tadi kita kena tambah minus, faham tak? Kita kena increasekan dia punya negative charge by 1. Tapi kalau untuk conjugate acid, kita kena kurangkan dia punya negative charge itu, so dia punya charge itu by minus 1 lah, maksud kita kena kurangkan dia punya negative charge. Okay, so itulah dia question 1C class. Right, yes. Nak tanya boleh? Boleh. Kalau yang ethanol tu kan, kita buang yang dekat H5 tu tak boleh maksudnya C2 tak boleh ke kena ambil yang luar? Okay, itulah sebenarnya benda ni sebenarnya ni organic compound tau. Dia tak belajar lagi ni. Untuk organic dia macam ni. Ethanol ni kalau tu dia punya structure dia macam ni tau. Dia macam ni. CH3 okay, CH2 OH like this class. Jadi nanti sebab apa? Nanti kau belajar ni alkohol. Ethanol alkohol. Alkohol ni dia kan organic compound. Organic compound dia ada functional group. Functional group. So untuk alkohol dia punya functional group adalah hydroxide. Hydroxyl ni OH ni. Bila berlaku reaction akan berlaku dekat sini. Reaction akan berlaku dekat OH tu. Sebab tu H yang dia akan ambil H daripada O. Lagi satu, kenapa dia ambil H daripada O? Sebab bila H ni terikat dengan O, H ni lagi senang nak dilepaskan berbanding dengan H yang terikat dengan C. Sebab apa? Sebab H terikat dengan O kan is more electronegative. Nampak tak? O kan more electronegative than H. Jadi bila O more electronegative than H, maksud dia apa? Maksud dia ikatan antara H dengan O dengan ikatan yang sangat lemah, dia senang nak putus. Sebab apa? Sebab H ni akan jadi kurang elektron. Jadi bila nak putuskan ikatan tu lebih mudah. Sebab tu dia akan berlaku reaction dekat sini. H yang dekat sini akan dilepaskan. Tak apa, ini sebenarnya you akan belajar ni next semester sebenarnya. Bukan semester ni. Semester ni ni just satu contoh je lah. Satu contoh je.
Jadi kalau you tahu untuk alkohol, okay, macam etanol, this H yang akan jadikan sebagai proton yang akan didermakan. Okay, boleh? Thank you. Okay, sama-sama. Seterusnya, inilah sebenarnya baru kita nak masuk ni. 7.1D, seterusnya kita nak tengok apa beza antara strong acid, strong base, weak acid, weak base. Okay, kita nak tengok ni. Hopefully bila you dah belajar tentang these two, you akan lebih clear lah tentang apa beza antara the strong acids and bases dan juga the weak acids and the weak bases. Right. Okay, kelas. Sekarang saya nak you all tengok pada this satu eksperimen ni. Kita ada a piece of a zinc metal ataupun zinc metal strip. Kita masukkan dalam two different test tube. Di mana the first test tube adalah test tube A. This is test tube B, kelas. So test tube A, so dalam ini kita menggunakan strong acid. Okay. And test tube B, dalam ni ada weak acid. Okay, sekarang tengok apa jadi. Dia punya reaction dia berbeza, nampak tak? Di mana you akan dapati the reaction is more rapid dalam strong acid. Tetapi dalam weak acid, see, bubbles of gas yang dihasilkan itu adalah kurang. You ingat lagi tak? Saya mention awal tadi kan? Zinc metal, kalau bertindak balas dengan acid, dia akan produce apa? Hydrogen gas. Nampak? Dia akan produce hydrogen gas. Dalam case ni, you nampak apa beza dia? Dalam strong acid, the reaction is much more, kita kata vigorous. Maksudnya, dia akan produce more of hydrogen gas. Tetapi dalam weak acid, you tengok, dia akan produce sedikit sahaja hydrogen gas. Jadi maksud dia apa dekat sini? Maksudnya adalah, okay, antara weak acid dengan strong acid ini kelas, dia ada perbezaan in terms of dia punya karakter dia ataupun dia punya ciri-ciri dia. Apa yang membezakan antara strong acid dengan weak acid. So itulah apa yang saya nak cuba explain pada you all kejap lagi. Apa beza, what is the difference between strong acid and weak acid, and why in weak acid reaction dia lebih, kita katakan tidak begitu tak serancak apa yang berlaku dalam strong acid. Okay, so kita tengok itu apa yang saya nak explain pada you all. Okay, kita start dengan yang pertama dulu kelas. Okay, so sebelum kita pergi pada in details lah kan, tentang strong acid, strong base, weak acid, weak base. Okay, normally bila kita sebut strong and weak ni, dia sebenarnya berdasarkan apa? Based on apa? Dia macam ni tau kelas. How strong or how weak suatu acid ataupun suatu base ni, dia bergantung pada apa tau? Bergantung pada apa tau? Bergantung pada berapa banyak acid ataupun base itu dissociates into ions in water. Contohnya, kalau strong acid, kalau strong base, in water, dia akan 100% ionized. Nampak tak? Kalau 100% ionized means, dia adalah strong. Tak kisahlah strong acid ataupun strong base. Tapi kalau weak acid, weak bases, kalau kita masukkan dalam air, dia punya dissociation bukan 100%. Maksudnya tak semua weak acid, tak semua weak base ionized in water. Tapi kalau strong acid, strong base, completely ataupun kita katakan 100% ionized in water. Jadi itu dah generally, macam itulah cara kita nak classify sama ada suatu acid ataupun base, whether they are strong ataupun they are the weak acid ataupun base. Okay? So yang pertama kita start dulu dengan strong acid lah. Ini beberapa contoh kalau you nak tahu. Ini ada a few examples of strong acid, strong base, weak acids and weak bases. Okay, so kita tengok yang pertama dulu. Kita start dengan strong acid class. Strong acid, acid kuat. Acid kuat. Okay, so saya dah mention tadi, strong acid dissociates completely into ions in water, ataupun kita katakan dia 100% ionized in water. Inilah dia punya equation dia. See? So bila 100% ionized, so that's why if we write the equation, dia punya equation dia cuma arrow dia one way arrow saja. Satu hala saja. Sebab apa? Sebab bila acid bertindak balas dengan air, kesemua acid akan 100% ionized in water untuk hasilkan hydronium ion dan juga this dia punya anion ni lah. Ini HA. Contohlah kata ini HCl for example. HCl maksudnya dia akan hasilkan H3O plus dan dekat sini juga dapat Cl minus class. Nampak? Dia 100%
ionized in water. Okay, itu satu contoh. Dan satu lagi, since dia 100% ionized, so that's why dia punya K is extremely large. Ingat lagi tak K? Chapter 6 you belajar kan? K kan? Equilibrium constant. So apa berlaku kalau nilai K besar? Kelas. So nilai K kalau besar maksud dia apa? The system contains more products ke more reactant? Product. Yes, more Product. products kan? Kalau K besar maksudnya more products. So dalam kes ni, K adalah extremely large. Maksudnya apa? Memang dalam larutan tu akan ada 100% of ion sahaja. Maksudnya sebelah sini. Ini sangat banyak. Ini sangat banyak. Ini memang tak ada langsung. Ini tak ada, kosong. Sebab apa? Sebab kesemua asid telah pun ditukarkan jadi ion. So that's why dia punya value of K is extremely large. Sebab tu kita tak kira pun sebenarnya untuk 100% ionized ni. Untuk dia punya value of K. Tapi untuk weak acid, dia punya K ni ada nilai. Sebab dia tak 100% ionized. Dan dia punya K tak tinggi. Dia punya K adalah rendah. Right. Okay, so kita tengok seterusnya. Okay, so inilah soalan tutorial 7.1 question 2A class. Di mana this question asks you to define strong acid. Sudah dia punya definition definition of strong acid definition of strong acid. Okay. Next. Kita tengok satu contoh lah lebih senang sikit you nampak kalau kita buat satu example. Alright. So here let's say kita ada nitric acid. Kita tahu nitric acid is one example of a strong acid. Okay, and kita tahu strong acid 100% ionized in water. Nampak dia 100% ionized in water to produce hydronium ion and nitrate ion. Okay, kelas. So let's say katakanlah initially kita ada suatu acid acetic acid dengan kemolaran dia adalah 0.5 molar. Okay, 0.5 molar kita masukkan dalam air. Kita larutkan dalam air. Okay, so apa jadi? Initially 0.5 molar. So both of this, ni air kan, air kita tak masukkan kan sebab air adalah pure liquid. Remember, pure liquid kita tak masukkan dalam table. Okay, initially both of this hydronium ion and nitrate ion initially berapa? Kelas 0. Kenapa? Sebab this nitric acid belum lagi ionized. Belum lagi ionized. But once kita masukkan this nitric acid in water, apa berlaku? Dia akan 100% ionized. Nampak? 100% ionized. So jadi bila 100% ionized, perlu tak kita nak buat untuk changes? Perlu tak kita buat untuk changes? Perlu atau tidak? Tak perlulah sebab kalau dah 100% ionized, what will happen to nitric acid after dissociation? Maksudnya after dissociation, dia akan terus jadi kosong. So terus jadi kosong, okay? Dan apa berlaku pada these two? These two akan bertambah. Ini 1 mol, ini pun 1 mol. Jadi kalau ini 0.5 molar, maksudnya kalau dia 100% ionized, dia juga akan hasilkan 0.5 molar of hydronium ion and also 0.5 molar of nitrate ion. Sebab dia 100% ionized. So before this, kita buat ice table. Ice table, kenapa ada C dekat sini? Sebab C ni adalah changes. Changes, ada perubahan. Dan perubahan itu bukan 100%. That's why ini bukan ice table tau. Ini if table. IF. If table. Okay. Sekarang ada orang yang buat IF kan. Itu IF lain Itu intermittent fasting. Kan. Ada orang nak intermittent fasting. Ada orang nak buat diet dia buat IF kan. Okay, itu IF lain. Ini IF ni stands for initial final. Okay, initial final. Bukan ice. Kalau ice dia ada changes. Sekarang buat apa kita nak buat changes? Sebab kita dah tahu dia 100% ionized. Maksudnya daripada 0.5 selepas dissociation habis, tak ada. Semua dah tukar jadi ion, hydronium dan juga nitrate ion. Hydronium ion dan nitrate ion. Kelas, nampak tak? Itu dikatakan strong acid. Dia 100% ionized. Okay? Right. Seterusnya kita tengok pula examples of strong acid. Apakah contoh-contoh strong acid? Okay, so yang pertama tengok strong acid adalah hydrohalic acid. Okay, hydrohalic acid. So when we say hydrohalic, halic ni daripada perkataan halogen lah.
Maksudnya dia adalah acid yang mengandungi halogen. For example apa? Kita ada hydrogen chloride, hydrogen bromide, ataupun hydrogen iodide. Ataupun kalau dalam bentuk solution, you akan apa? Hydrochloric acid solution, hydrobromic acid solution, ataupun hydroiodic acid solution. Nampak kita ada HCl, HBr dengan HI. Dan kalau you perasan, apa yang tak ada dekat sini kelas? Apa yang tak ada dekat sini? HF. Nampak? Hydrofluoric acid. Mana hydrofluoric acid? Nanti kita tengok kenapa hydrofluoric acid tak ada dekat sini. Tapi you tengok kalau you ada HCl, you ada HBr, you ada HI. So these are strong hydrohalic acids. Okay, seterusnya. Contoh yang lain adalah oxo acid. So kalau hydrohalic adalah acid that contains halogen. So kalau oxo acids are acid that contains oxygen. Acid yang ada oxygen. Oxo ni means oxygen lah. Contohnya apa? Kita ada nitric acid, nampak? Ada O. Sulfuric acid, C ada O. Apa tadi? Perchloric acid tadi. Okay, juga ada O. Nampak? Maksudnya apa-apa acid yang ada O dalam dia, dia adalah oxo acid. Ada pula weak acid. Kelas. Tengok pula apa itu weak acid. Okay, dia opposite of strong acid. So weak acid pula apa? Weak acid adalah acids that dissociate very slightly into ions in water. Maksudnya apa? Dia punya penceraian itu, dia punya proses penguraian atau bukan penguraian, kita panggil sebagai pengayonan. Dia punya proses pengayonan itu sangat kecil, sangat kecil. Okey, sebab itu dia adalah weak acid. Contohnya macam inilah kelas kita tengok satu contoh. Okey, kalau kita tengok strong acid tadi kan. Kalau strong acid, okey, apa contoh strong acid tadi? Kata kita ambil contoh hydrochloric acid. Kan HCl. Okey, kelas. Hydrochloric acid, kalau kita masukkan dalam air, kelas, kita masukkan dalam air, so apa yang ada dalam ni? What's inside this solution? Kita akan ada apa? Come on, anyone? Kalau you masukkan hydrochloric acid dalam air, what's in this solution? Apa dalam solution ni? Kita akan ada H3O+, kita akan ada Cl-, kita akan ada apa? Still kita akan ada water. Nampak? Kita ada hydronium ion, kita ada chloride, kita ada water. Kenapa dalam ni tak ada HCl? Kenapa no HCl in this solution? Why? Because HCl 100% ionized. Sebab tu dah tak ada lagi HCl. Sebab HCl dah 100% ionized into hydronium and chloride. Sebab tu HCl dah no more. Sebab dia strong acid. Tapi for the case of weak acid, kita ambil contoh kalau weak acid pula kita tengok kelas. Kalau weak acid, dia macam ni. Katalah kita satu contoh weak acid Weak acid. This weak acid. Okay. So apa kita buat? Kita larutkan dalam air. Okay, bezanya, apa beza dengan strong acid? Okay, strong acid 100% ionized. Tapi kalau weak acid, selepas kita masukkan dalam air, apa jadi? Dalamnya akan ada apa? Dalamnya of course akan ada H3O+. Dalamnya ada A-, ni, this ion. And at the same time, dalamnya ada apa? Dalamnya juga masih lagi ada atau disebut sebagai weak acid yang tidak ionized dan juga air. See? Apa yang nampak dekat sini? Untuk weak acid, maksud akan ada lagi remaining undissociated acid. Nampak? Undissociated acid. Dan apa berlaku seterusnya? Keempat-empat ini akan berada pada apa? Akan berada pada equilibrium. Akan berada pada equilibrium. Maksudnya, ni apa yang berlaku adalah bila kita masukkan weak acid dalam air, akan ada sebahagian kecil weak acid ini akan ionize into these two. Hydronium ion dan A- ini. Sampai bila? Sampailah the whole system ini capai equilibrium. And this equilibrium, itulah tajuk besar chapter 7. Apa? Ionic equilibrium. Itu disebut sebagai ionic equilibrium. Dan selagi mana sistem tu adalah equilibrium, maksud dia apa? Dia akan ada dia punya own K value. Nanti dia akan ada dia punya own K value.
Cuma kali ni bukan KC, bukan KP, dia ada lain. Nantilah, saya rasa tak sempat hari ni lah, kita akan belajar next lesson nanti. Dia punya K dia adalah KA class. Dia kan dia punya own KA value yang kita sebut sebagai acid dissociation constant. Okay, acid dissociation constant ataupun KA. Ini untuk weak acid. Kalau untuk weak base, dia ada KB. KB, base dissociation constant. See, itu beza dia kelas antara strong acid dengan weak acid. So that's why in this case, okay, nah nilai dia punya K dia adalah sangat kecil. So apa sangat kecil? Sebab kuantiti ni, ion yang terhasil ini adalah sangat kecil, sangat rendah. Sangat rendah. Sebab itulah dia punya nilai K dia very, very small. Sometimes sampai times 10 to the power -4, -5 dia punya nilai dia. Nilai K dia sangat-sangat kecil. Menunjukkan bahawa this weak acid, bila kita larutkan dalam air, tak semua acid itu akan ionize into ions. Okay, itu beza itu beza antara strong acid dengan weak acid. Okay, contoh dia antara example of weak acid, kalau you tengok dekat sini, kita ada HCN hydrogen cyanide. Hydrogen cyanide ni bila you larutkan dalam air, okay, akan ada sebahagian kecil daripada hydrogen cyanide yang akan ionize into hydronium ion and cyanide ion. Tapi bukan 100%. Sebab tu you tengok arrow dia adalah menggunakan arrow reversible. Kalau strong acid, arrow dia adalah satu hala saja, one way arrow saja. One way direction saja dia punya arrow. Tapi untuk weak acid, weak base, sebab dia tak 100% ionize, maksudnya apa? Ada some small parts of acid itu akan ionize dan akan ada large portion of acid itu yang akan remains undissociated. Okay, dan yang tak dissociate dengan yang dissociate itu akan berada pada equilibrium. Itulah yang kita sebut sebagai keseimbangan ionic ataupun ionic equilibrium. Okay, so ini untuk weak acid class. Inilah actually adalah jawapan untuk soalan question 2A lah. Sebab question 2A juga dia minta you all apa? Define weak acid kan? So ini this is the answer for tutorial 7.1 question number 2A. Right, seterusnya. Okay, nampak tak perbezaan? Nampak? Inilah perbezaan antara strong acid dengan weak acid. For example, katakanlah kita ada dua molarity yang sama. Ini kita ada 0.1 molar HCl. So ini kita ada 0.1 molar acetic acid. Nampak? Molarity sama. Tetapi since ini adalah strong acid, ini adalah weak acid, so apa you nampak kelas? Dalam strong acid, nampak tak? Dalam larutan itu, terdiri daripada apa? Terdiri daripada H plus dan juga Cl minus. Katalah yang green colored ni adalah Cl minus, yang kuning adalah H plus. Nampak? Dalam itu ada ion sahaja. 100% consist of ions. Tapi kalau you tengok dalam weak acid, contohnya acetic acid ni, dalam larutan itu, 0.1 molar itu, masih lagi greatly apa yang banyak? Yang banyak adalah undissociated acid. Nampak yang dissociate mana? Ni, ini je yang dissociate, sikit saja. The rest adalah, majoritinya adalah undissociated acetic acid. Nampak tak? So itu beza antara weak acid dengan strong acid. Di mana strong acid, dia 100% ionized in water. So that's why dalam larutan, dia akan terdiri daripada ion sahaja. Tapi kalau weak acid, yang ionized itu just dalam small quantity saja. In some cases, kadang-kadang di ionized tu tak sampai pun 5% kelas. Hanya kurang daripada 5% saja yang ionized. Sebab tu dia punya nilai K dia sangat kecil. Tapi kalau strong acid, tak payahlah nak kira nilai K tu. Sebab nilai K tu memang sangat besar. Sangat besar. Sebab dia 100% ionized in water. Okay, next adalah kita tengok pula kan contoh yang saya bagi tadi, ingat tak? Yang saya bagi awal-awal tadi kan, apa beza bila kita masukkan zinc strip dalam two different acids tadi. Satu dalam strong, satu dalam weak acid. Kita dapati kenapa dalam strong acid dia punya tindak balas is very rapid. Sangat-sangat kita katakan tindak balas sangat cepat berlaku. Sebab apa? Sebab dalam strong acid, dalam tu ada banyak apa? Dia punya kepekatan H3O+ dia tinggi. Ni, kepekatan H3O+ dia tinggi. So bila tinggi, H3O+ inilah yang akan bertindak balas dengan zinc. Sebab tu dia punya tindak balas adalah rapid. Tindak balas sangat-sangat vigorous dan cepat untuk menghasilkan hydrogen gas bubbles tadi.
Nampak ni? Kenapa berlaku dekat sini? Tapi dalam weak acid, kenapa tidak balas tu? You nampak seolah macam nak tak nak je reaction tu berlaku kan? Sebab apa? Sebab dalam weak acid, kepekatan H3O+ ataupun H+ rendah. Sikit, bukan tak ada H3O+, tetapi dia punya kuantiti adalah sangat kecil. Sebab tu dia punya reaction dia tidaklah serancak, not as rapid as apa yang berlaku dalam strong acid class. Nampak tak perbezaan? Boleh nampak kan? Itu beza antara strong acid dengan weak acid. Okay? And then, tadi the reaction is much lower. Sebab apa? Concentration of H3O+ is much lower. So that's why dia punya formation of hydrogen gas is much slower. Dia bukan tak terhasil, hasil juga H2 gas tu, tetapi lambatlah, perlahan. Sebab H3O+ punya concentration adalah rendah, sangat-sangat kecil. Okay, seterusnya. Tengok sedikit contoh pula. Apa contoh weak acid? Okay, example of weak acid. Kita juga ada hydrohalic acid yang bersifat weak. Remember, tadi dalam strong hydrohalic acid, tak ada HF kan? So, di mana HF? Di sinilah HF+. Ingat, HF dia adalah weak hydrohalic acid. Dia lemah, dia bukan acid yang kuat. Dia adalah weak acid. Okay, seterusnya. Acids in which hydrogen is not bonded to oxygen dan juga is not bonded to halogen. Apa pula ni kan? Macam ni contoh dia. Hydrogen cyanide. Tengok, hydrogen cyanide. HCN. See? HCN, dia adalah weak acid. Okay, kenapa? Sebab it is not bonded to O. See, dia tak terikat dengan O. Dan dia juga tak terikat dengan halogen. Dia punya H tu. Nampak? Dia punya H dia is bonded to CN. Maksudnya, this is an example of acid in which dia punya hydrogen is not bonded to O ataupun is not bonded to halogen. Ini contoh lain, hydrogen sulfide class. Juga adalah satu contoh weak acid di mana dia tak terikat dengan, dia punya H tak terikat dengan O dan juga tak terikat dengan halogen. Okey, ini yang contoh yang kedua. Contoh yang ketiga, kita juga ada oxo acids yang bersifat lemah kelas. Apa contoh weak oxo acids? Contoh weak oxo acids adalah ini kelas. Kita ada HClO, HNO2, nitrous acid dan juga phosphoric acid. Okay, and then kita ada organic acid. So when we say organic acid ni, contohnya apa? Carboxylic acid. Apa contoh carboxylic acid yang paling common? Acetic acid class. Dalam cuka kan? Dalam cuka kan banyak acetic acid. Acetic acid ataupun ini, apa ni? Siapa tahu? What is this? Ini adalah benzoic acid. Okay? Benzoic acid. So inilah satu contoh organic acid juga. So organic acid normally adalah weak acid. Okay, weak acid. Okay, seterusnya. Sebelum saya tamatkan this lesson kita dah sampai penghujung ni. Okay, sekarang selalu ramai akan confuse. Sir, macam mana kita nak bezakan oxo acid yang kuat dengan oxo acid yang lemah? Kelas. Sekarang ajar you all macam mana nak bezakan. Senang je, macam ni kelas. Nak bezakan, macam mana kita nak tahu sama ada suatu oxo acid itu dia adalah strong ataupun weak, kita tengok pada ratio dia. Ratio apa? Ratio antara hydrogen dengan oxygen kelas. Okay, ratio between hydrogen dengan oxygen. Okay, now let's look at strong acid dulu. Contohnya macam ni, HClO4. Kenapa HClO4 adalah strong oxo acid? Cuba tengok ratio dia berapa. Hydrogen berapa hydrogen? 1 kan? Oxygen berapa? 4. Jadi nisbah dia 1, 4. Dalam weak oxo acid, cuba tengok berapa dia punya beza dia. Hydrogen is 1, oxygen is 1. Okay, dia macam ni. Kalau perbezaan, dia punya perbezaan itu, of hydrogen dengan oxygen adalah greater than 2 kelas. Greater than 2, so dia adalah strong oxo acid. Contohnya apa? Ni oxygen 4, kan? 4. Hydrogen is 1. Jadi 4 minus 1 berapa? 3. So 3 adalah greater than 2. Betul tak? 3 greater than 2. Sebab tu HClO4 adalah strong oxo acid. Kita tengok pula HClO.
HClO. Kenapa HClO adalah weak oxo acid? You tengok berapa dia punya beza? Perbezaan dia. 1 minus 1. Berapa? Kosong kan? So kosong adalah berapa? Kalau dia beza dia less equal to or less than 2 kelas, so dia adalah weak oxo acid. Boleh faham tak ni? Kita akan ambil satu contoh lain Katalah tadi apa tadi? Kita ambil contoh sulfuric acid sekejap kita nak habis ni sebenarnya. Saya nak tunjukkan satu lagi contoh. Okey, kita ambil contoh sulfuric acid class. Sulfuric acid dan apa beza dengan phosphoric acid? Okey, cuba kita tengok ni. Okey, sulfuric acid class, is it strong or weak oxo acid? Strong. Okay. Sulfuric acid. Strong sir. Strong kan? Kenapa strong? Sebab beza dia berapa? 2 kan? 2. Okay. Less than 2 Less than 2. Dia muka kat sini. Dia betul. Okay. So, dia punya perbezaan dia kalau 2 and above, kan 2 ke atas, so dia adalah strong. Tapi kalau less than 2, the difference is less than 2, dia adalah weak oxo acid. So kalau kita get back to this H2SO4 tadi, kalau H2SO4, kenapa dia adalah strong acid class? Sebab tengok ratio dia berapa dia? 4 tolak 2, berapa? 4 tolak 2, 2 kan? Jadi dia punya beza dia adalah 2. Sebab tu H2SO4 adalah strong oxo acid. Tapi kalau H3PO4, for example, dia punya perbezaan dia berapa? 4 minus 3 berapa? 1. 1. Jadi beza dia adalah less than 2. Sebab less than 2, so that's why dia adalah weak oxo acid. Sama juga dengan case lain apa? Let's say kita ambil nitric acid. Nitric acid. So nitric acid adalah oxo acid. So dia strong ataupun weak? Strong. Strong. Why? Because the difference between O dengan H dia adalah 3 minus 1 is 2. Sebab tu nitric acid juga adalah strong oxo acid class. Okay. Saya rasa that's all lah untuk kita punya lesson hari ni. Untuk besok kita akan sambung lagi. Kita akan tengok pula kelas untuk tomorrow. Kita akan tengok macam mana pula dengan strong base dan juga weak base class. Okay, itu kita akan continue tomorrow. Kita akan tengok pula tentang strong base and weak base, dan juga esok kita akan tengok juga macam mana nak kira pH, macam mana nak kira pOH, macam mana nak kira pKW, Ka, Kb, itu semua. Itu dalam your next lesson tomorrow. So, I think that's all untuk today's lesson. Terima kasih semua. Thank you very much. Kita jumpa lagi tomorrow. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, have a nice day. Bye-bye. See ya. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Welcome. Thank you sir.